live yna hefyd. Mae'n gweud you're live. OK. Joio mas draw. Bore da pawb. Croeso i'r sesiwn Ffit yn 5. Nes mynd i aros cwpl o munud i pawb dod mewn. Bach o dŵr. Os ddim dŵr o ti, ceri ôl dŵr. Gael ein dŵr. O, joio. Di Gwener. Ffantastig. Ffantastig. Gobeithio pawb gyda plans neis. Watch a ffilm neu rhywbeth. Mynd am wac neis. Joio mas draw. Be sydd da ni? 14 da ni. Fan hyn ar YouTube. Helo pawb. Fi jyst yn mynd i check o ffôn fi, achos mae Facebook arno fyd. Fi wedi trio Facebook. Os ti'n nabod fi, I'm not great with technology. Brilliant, OK. So, croeso'r sesiwn. Sesiwn ola o'r wythnos. Nawr, obviously, di Gwener yw e. Bydd ni nôl di llun, so paid y phoeni, bydd nôl hanner awr i 9 di llun. Os ti heb wneud y sesiwn o blaen, 5 gweithgaredd, ni'n mynd i torri nhw lan i segment o 30 eiliad, okay? So 5 exercises, 30 seconds, wedyn bach o break, 30 seconds arall, a wedyn ni'n symud rownd a cael breaks yn y sesiwn. Okay? So, mae rhai o chi wedi gofyn i fi lle mae Colin y Cywiar. Mae fe wedi mynd, mae fe bant, ond mae ffrind newydd da fi cyn i'n dechrau. Okay. Pascal y pony, fan hyn, os ti'n gallu weld. Fel arfer, mae fe'n siarad loads, ond so mae'n gallu heddi. He's a little horse. Never mind. Okay, ni'n mynd i trwy nhw lan. Di Gwener, so ni'n mynd ar trip bach, okay, so ni'n mynd ar tren. Pan ni'n mynd ar tren, okay, ni'n goffa rhoi bags ni lan ar top, so ni'n neud squat heddi, just 10 squat. Ni'n mynd i pigo lan bag, pengliniau, yn plygu lawr, pigo'r bag, a rhoi ar top. OK, 1. Pigo'r bag lan, rhoi ar top. 2. 3. Cofio cefn yn syth. 4. 5. Da iawn. 6. Cadw fynd. Angen siŵr mae bags yn mynd ar top o'r tren. 7. 8. 9. 10. Da iawn. Mae rhai chi'n gofyn, loads o bags da ni, ni'n mynd ar trip da. Peth nesaf ni ar y tren, OK? Dechrau symud. Dechrau cerdded ar spot, a mae tren yn dechrau symud, OK? Brych yn mynd mewn cylch. Neud siŵr, mae traed yn dod off y llawr, cael o fynd. OK, ni'n pigo le lan nawr, bach o ffastach. Woo-woo! Ni'n gallu clywed hwnna. Bach yn ffastach. Bach o jog nawr. Dal yn mynd. Cilche. Brech yn mynd bach yn ffastach. Os ti heb wneud fi moyn clywed y tren. Woo-woo! Sa'n siŵr os mae tren hwnna. Chiw-chiw! Cadw fynd, cadw fynd, cadw fynd. Ffastach. Pigo'r trad lan bach mwy. Cadw fynd. Cadw fynd. A slow fe lawr. Slow fe right lawr. A ni'n neud stop, OK? Dylai calonau pawb yn dechrau mynd nawr, OK? Trwy mol y fyny. Nawr, ni wedi benni, OK? Llais fi'n mynd fyna. Ni wedi benni nawr, so ni'n mynd i wneud claps achos ni wedi cyrraedd, OK? So claps mawr. Nice a slow. Ni'n mynd i gweud diolch i'r person oedd gyrru ni yma. Neu gyrru'r tren. Claps mawr. Nice a slow. Squeeze o reit mas. Mewn. Da iawn. 3 arall. 2. 3. Brilliant. OK, ni'n benni'r warm-up gyflym. Sip o dŵr. Yna i esbonio beth yw'r weithiau ar heddi, OK? OK, gweithgaredd heddi. Shufflo, OK? So ni'n mynd i un ochr. 1, 2, twtsio'r llawr gyda law.
cwpl o shuffles, mynd yr ochr arall. Okay? So hwnna'r shuffle. Plank ar ochr. Fel arfer, ni'n gwneud plank fel hyn, a cadw pen ôl i lawr. Tro yma, ni'n mynd ar yr ochr, a cadw hips lan, a ni'n gallu gwneud e fel yna. Bydd ni'n gwneud hwnna'n 30 eiliad o swap o draw. Sumo squat. Dwi'n o blaen wrth wneud squats gyda fi. Tro yma, ni'n mynd i wneud cam mawr mas. So mae coesau ni cael bach o lle, a ni'n gwneud sumo squat. So mae'r coesau yn eitha bell. Okay. Penglin ni'n mynd ffordd na, paid tilto, cefn syth. Da iawn. Coesau wyllt, yr un nesa. Okay. Ni'n just mynd i flico'r heels mas. So ni'n toucho'r ochr. A wedyn ni'n mynd bach yn ffastach. A wedyn, fi'n mynd i safio'r un ola. Fi'n ofnus o'na. Okay. So ni'n mynd i dechrau'r shuffles. Bydd e'n gweithio am 30 eiliad. Okay. Technology. Mae'n neud e? Na ni. 3, 2, 1. Okay. Shuffle. 1, 2, lawr. 1, 2, lawr. Good. Paid croesi trad. Ni ddim mwyn tripo droso. Okay. Shuffle bach. Cadw pen lan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cadw fynd. Os ti'n teimlo ti'n gallu mynd yn gyflymach, cen gyflymach. 3, 2. Da iawn. Siglo fy mas, os ti angen bach o dŵr. 5 eiliad. Off ni. Cadw pen lan. Cadw cefn syth. Ni dio. Hello. Hello. Shuffles bach. Cofio, twtio llaw, gyda law, okay? Twtio llawr gyda law. Os ti'n mynd i'r dde, chwith i'r chwith. Left and left, right to right. Okay. Coesi llosgi fyna. So ni'n neud y plank tro yma. Cofiad ar plank. Gorfod lawr. So gallu weld. Elbow date ar y llawr. Ni'n pigo hwn lan, pigo'r hips lan. Ni ddim moyn nhw'n mynd ar y llawr. Tra'r yn unig. 30 eiliad, mae hwn yn tuff. Dyma. Off a ni te. Os ti'n moyn, ti'n gallu sioi brech yn yr awyr, edrych lan. Ni'n cadw'n date. Fi'n struggle yn barod, boys. Dim ond 30 eiliad yw e. So cadw fynd. Cadw nadlu. Sa'n gallu fod o sgrin, faint sy'n ôl? 8 eiliad, ma'n iawn. Ni bron na. Cadw hips lan. Okay. 5 eiliad. Swap o droso. So fi'n mynd droso i'r chwith nawr. Hips lan. Eto, ti'n gallu hagor fel lan. Cadw nadlu, trwy'n, mas o'r ceg. Da iawn, cadw hips lan. Os ti'n meddwl maen nhw'n mynd lawr, push nhw reit lan. 30 eiliad o gwaith galed fan hyn. Cadw fynd, da iawn. Da iawn chi. Ding ding. Okay. Sumo squats nesa. Tro diwetha pan i'n neud squats, ni'n neud eitha agos. Tro ma, ni'n mynd i neud cam mawr mas, okay? Plygu, pengliniau, a ni'n mynd nôl a lan. So dim lot, dim bell i fynd, okay? 5 eiliad. Pawb barod. Big step mas. Sumo squat. 1. 2. Good. 3. Close i na. Click mewn cefn fi. Good. Os ti'n moyn cadw nhw o flan,
Mae rhai pobl yn gyrraedd pen nhw, a lan I chi. Okay? Da iawn. Good. Siglo fe mas. Da iawn pawb. Di gwenu nhw e. Beth o'r can na? O, ni'n mynd mewn. Syth mewn to. Can mas. Squats. Okay. Cover can. It's Friday then. So hwnna pan ni'n gweithio galed bore yma. Good. Cadw nadlu. Cefn syth, pengliniau yn plygu, a lan. Da iawn chi. O, okay. Coesau wyllt fi'n gael nhw, okay. So pan ni'n neud e, ni'n just flico mas, a touch o trainers ni, fel na, okay. A wedyn ni'n gallu pigo fe lan, a mynd bach yn glyfonach, okay. 13 eiliad, quick sip o dŵr I fi. Pascal, sy'n mae pethau mynd. So mi'n siarad edrych o fe. Okay. Coesau wyllt, dechrau fel na os chi moyn. A wedyn, jumps mewn. Cael bach o rhythm. Da iawn. Os chi'n meddwl, chi'n gallu mynd yn gyfamach, cer gyfamach. Os mae hwn yn anodd, just slow fe lawr. Okay? Fi angen chwysu bach. Fi moyn bach o chocolate yna, so. 3, 2, 1. Good, da iawn. Siglo fe mas. Fi mynd gyflym tro yma. Fi di penderfynu fi mynd gyflym. Okay. Cer. Fel y gwynt. Go, go, go. Faint gall neud. Loads amser. I'r ochr. Dych chi'n bwrdd dwylo, neu law chi. Carwyn. Gwaith galed, dim ond un gweithgaredd ar ôl hwn, a surprise. Pawb yn hoffi surprises. Carwyn, go. Push. Okay. Ni'n mynd I gerdded fel hwyadau nesaf. So, plygu pengliniau, mae penol ni'n mynd reit lawr, a ni'n mynd I cerdded fel hyn. Okay? 30 eiliad, bydd e'n llosgu'r coesau. Mae hwnna'n ffain. Gwaith galed. Okay. Os chi'n neud sŵn fel hwyadau, chi'n cael bonus points fyd. Ond os mae rhywun ar y cyfriadur, ish. Okay. Carwyn, coesau fi'n brifo. Os chi'n hyn, mae hwn yn rili anodd. Wait. Bonus points I fi. Cadw fynd. Bonus points, cofia. Wait. Mae hwn yn llosgu. Os mae fe'n llosgu, ti'n gallu cael rest mewn 5, 4, 3, 2. Hwna pam mae'n surprise. Achos mae'n rili galed. Na. Sy'n ffilm mewn? 30 eiliad ola. Come on, Come on. Old Donald Duck. Cadw fynd. Wait. Cadw symud y breichau. Cadw symud pengliniau. Coesau fi'n llosgu. Cadw fynd. 10 eiliad. Pawb, cadw fynd. Bron cwbl awr. Cadw fynd. 3. Okay, pawb I lawr. A siglo coesau mas. Siglo. Siglo mas. Pigo'r coes chwith. Siglo off a llawr. Siglo. Rhoi nhw lawr. Coes de. Right leg. Siglo. Pawb I sefyll lan. Pawb I cerdded rownd. Pawb I ynadu trwy'r trwyn. Cerdded rownd. Os mae bach o dŵr, cael sip o dŵr. Siglo fe popeth off.
Tro ma, fi moyn chi wneud stretch bach, So os mae wal gyda ti, neu os mae mam neu braw chwar, cael gwneud bach. Just ganol coes, pigo fel lan, 8 eiliad, car yn adlu. Fi mwyn toi o lawr. O, da iawn chi. O, fi o blaen. O, car o fynd. Da iawn. Fi'n gwybod, fi'n really joio gweithio mas yn y bore, ac fi'n gwybod wedyn, fi'n teimlo'n loads well, yn ystod y dydd. So, diolch yn fawr iawn pawb ar Facebook, gobeithio nath ei gweithio. Bydd ni nôl hanner awr i 9, bore dydd llun gyda shreds. O, ti'n gallu weld yna? Gwaith galed. Yn cawod. So, diolch yn fawr, cofia nawr. Os ti ddim yn dilyn ni ar social media, mae loads o fideos da ni yn wedi os ti adre a chi moyn neud rhywbeth. Mae loads o syniadau gyda ni ar YouTube hefyd. Diolch yn fawr iawn pawb. Gobeithio gweld chi fi an. Ta-ra!